Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian sunglawi si ko seh. Hi hmun ihsin in rak thlirtu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai. Pathian in lungawinak, hnangamnak, daihnak na pumpak le na innsungsang ah thlengter hram seh. Pathian thu i kan luh hlanah tawite lungawi thusimnak thuhmaihruai run neih ta ka duh i, tuiṭum ah Pathian zaangfahnak le Green Life Ministry ṭuanvo neitu pawl i duhsaknak thawn sun le zan Pathian thu hlawmawknak, sermon le zirawknak nei thei dingin in rak sawm i caan ka ngah hi ṭuanvo neitu nan zate tlunah ka lungawi ngaingai ti kha lungawi thu von sim ta ka duh i, online ihsin in rak thlirtu nan zate khal nitin sermon tawi le zanah zirhnak in caan tuikar sung hi hmang ding kan si i ruangah pelh lo tein Pathian thu ah thlarau lam thazaang la in kan sermon, kan sim kan phuanmi Pathian thu rak ngai ciang dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm hai si. A nikhat le a hmaisa biknak ah Khristian nun thawi pehpar aw in a thupi zet i ka ruahmi tulai mi tampi kan tluk, kan bah, tluk le din kan kop reronak san le kan Khristian nun i kan lungawinak a hlo ṭheu le kan Khristian nun i kan daithlan le a sio le kan pial ṭheunak lak i a thupi zet lo le theih ṭul tengteng i ka ruahmi lo hlawmnak ka nei ding i thupi ka run tarlan duhmi cu mithar timi si ding. Mithar timi kha a nikhatnak ah kan zoh hlawm ding si. Asilen kan ṭhumawknak ding Pathian thu kan siar ding. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 17nak. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 17nak. Zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun mithar a si. A nun hlun cu a cem i nun thar a thok zo. Pathian in a thu thluasuah a pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Le kan thupi kha mithar ti a si i ruangah cumi cu ziang ka ti duhnak san si. Korin kuat hnihnak bung 5 kan von zoh tikah hin Khrih sung i Pathian thawn kan pawlkomawknak le kan pehzomawknak thupi zia kan hmu i kan Bible bung cang siarmi te ah khan kan ṭhum aw mei ding i zozo khal Khrih thawn an pehzomawk tikah cun a ti. Zozo a timi ah khan minung zaten kan tel thluh. Pathian in rundamnak co dingah, amai minung si dingah, a sungkua i piang dingah, amah ah mithar si dingah, hril hlei cemi, khaukhihmi ce a nei lo. Zozo khal a ti si. Curuangah mi hrekkhat piangthar ding ce i Pathian a khaukhihmi, hrekkhat piangthar lo ding i Pathian a khaukhihmi a um lo. Mi zo khal Pathian i duhdawtnak sungah kan tlem thluh. Mi hrekkhat piangthar ding i khaukhihmi le mi hrekkhat piangthar lo ding a khaukhihmi um a si len Pathian kha mi dik lo, mi thleidan le a si ding. Curuangah Bible hin fiangten in sim a si. Zozo khal a ti tikah mi lian khal an tel, mi farah khal an tel, mi fim khal an tel, mi aa bik khal an tel a si. Mi neinung khal an tel maw? Cuti vekin cuih sin a hrinhnam zawng in kan rel a si le leilung tlun i miphun hmuahhmuah, mirang, midum, misen, Asian kan tel thluh a si. Zozo khal a ti. Curuangah kanmah, kan nu le pa i si Khristian a simi kanmah hrang lawng si lo. Hmai a tuammi siseh, Buddhist mi siseh, sakhuanak leilung tlun minung zate hi himi hin in huap thluh a si. Curuangah zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun a ti tikah hin zozo khal hi minung zate hi Pathian in Khrih thawn pehzom aw dingah in sawm thluh i, Khrih thawn pehzom aw dingah in ko thluh i, Khrih thawn pehzom aw dingah in hngak thluh a si. Curuangah kan Bible bung cang kan zohmi hin zozo khal a ti tikah hin a rak ngaitu lakah nang khal na tel i kei khal ka tel a si. Khrih thawn an pehzom awk tikah cun a ti. Inn thar an neih tikah, ram thar pakhat khat i an feh tikah mi thar a ti mei lo. Degree tampi a neih tikah, minung lamdan i a hlawhtlin zet tikah mi thar a ti mei lo. Curuangah Pathian in mi thar a timi cu hitawkah amah thawn, Khrih thawn pehzom awknak a neitu kha a si. Ruangah Pathian lam siarnak ah mi thar na si venak dingah cun nang khal Khrih thawn nan pehzom awk a ṭul. Duhdawtmi unau, Khristian kan sinak men a tawk lo so khaw. Kan nu le pa, pastor an siah maw, rawngbawltu an siah maw, kanmah khal kawhhran sung i pumpi awi tel zet kan si lawng a tawk lo so khaw. Cui Khrih thawi pehzom awknak cu kan nei zo maw timi hi a thupi zetmi von tarlan ka duhmi a si. Zozo khal Khrih thawn an pehzom awk tikah cun a ti. Ruangah hitawkah Khrih thawi pehzom aw lotu cu leilung tlun dan ih a phunphun cangkannak le pitlinnak ih kan siarmi ṭhimnak ah branded angki asilole khon kha inn thar, motor thar, phone thar thar si lo sawm. Himi pawl nei in, sin in, hruh in feng khal sehla Pathian in mi thar a ti dah lo. Curuangah Pathian in mi thar amai sungkua ih a pom a cohlanmi cu lamzin dang pakhat hman a um lo. Zozo khal ziangtluk misual, ziangtluk mizuva, ziangtluk mi ṭha lo kan si khal len, cumi cu Khrih thawn zumnak ih zarah kan pehzom awk a si ahhin cun kan nun hlun hmuahhmuah kha Pathian in in siarsak nawn lo ih mi thar tiah Pathian in in hmu a si. Curuangah duhdawtmi unau, nang teh mi thar na si zo maw? Na u le nau teh mi thar an si zo maw? Khuitawk ah? Khrih ah. Cui Khrih ah mi thar kan si ih, Khrih thawi pehzom awk kan si ih, van ih kan hmin ngan ih a um ih, Pathian sungkua ih mi thar kan si tikah hin Pathian hi na par le ka par a lung a awi tuk ti hi kan theih dingah ka duh a si. Mi tampi cu kan pianthar hnu ah, Jesuh Khrih kan zum ih kan cohlan hnu ah, a liamcia ih kan nun hlun, kan sual lai ih, kan zuva lai ih, kan ṭhat lonak in kan nun in kai awk ih, kan Khristian nun ah phuhrung aw zeze in Satan in cui kan nun hlun pawl kha hmang tahratin kan nunnak ah cak lo dingin in kai awk ṭheu a si. Ruangah thlirtu duhdawtmi unau, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na zum ih na cohlan le vete khan Pathian cun mi thar tiah vanlam hrin na si zo ruangah a lo pom, a lo cohlan a si. Ruah nangmah khal Khrih ah mi thar ka si tin cohlang aw ve aw. A thar rori in mi thar ka si tin cohlang aw. Ziang vek ha ti sa, naute suak pek vek hi si. Naute suak pek. A bang ringring tu hi Pathian in kei hi fanu unau li in pe in. Ih ka fanu upa bik Emily a suak zik kha ka mang ringring. Pathian in in pe, a nu ih pum sung ih um tikah khan na vong cang tikah ka rili rah a si lo len ka duhdawt zetmi ka fa a rong suak dingmi ka rak hngakhlap ih ka rak thlir rero, ka rak cuan. A nu in kha nau a cang ho kho in ti cun khui maw, khui maw ka ti, ka ngai. Nau hmuh ding ka cak zia le ka hngakhlap zia cu mak ih mak si. Cutin Pathian zaangfahnak zarah nau a rong suak ih a rong suak hi cu ka lung hi a awi taktak si. Oh, Facebook vek ah, tu cu Pathian in fanu te in pe ka tar, ka ni hiam hiam a si, ka lung awi zia cu. Ih kum a rong rei ih tu hi kum 9 Pathian zaangfahnak zarah si zo ih. Cui kan zuk tete pawl kha ka von zoh kir sal tikah hin kei hrangah cun khai lai ah khan mawi em em, leilung tlun ih naute mawi bik, duhnung bik, ṭha bik in ka thinlung ah ka ruat si. Tu hnu ah cun ka von zoh sal ih mawi em em ka ruat mi a hnar bek kerh kite a mawi ciamco lem lo. Mi ih hmuhnak phe ah cun a mawi fahran lo ding nain ka fanute a si ruangah hin a rong suak ding kha ka rak hngakhlap tuk ih a rong suah ih ka hmuh tikah hin ka lung a awi tuk lawmmam. Cuvekin Pathian khal hin in duhdawt tuk lawmmam ih Fapa Jesuh Khrih hmangin in rong hawl ih Pathian in amai minung a sungkua ih kan suah ding hi a rak hngakhlap ih thinsau tein in hngak ringring. A rak thlirtu lak khalah sualnak ruangah tuah sual pakhat khat in a lo kai awk in na tang hrih tla a si men ding. Pathian cun thinsau tein tuihsun ni tiang a sungkua ih amah ah mi thar a sungkua ih siarter na si ding a lo hngak ringring a si. Nu in nau a pai ih, pa in siseh, nu in nau rong suah ding hngakhlap tak ih kan rak thlir vekin Pathian khin aw ziang tikah ha ka hnenah a ra kir ding ti hin thinsau tein a lo hngak, in hngak ringring si. Cutiin nau a rong suah tikah hin kan lungawinak hi a sang tuk ih kan za kan bek um ngaihnak hi ka thei lo, ka cawi ka hnam. Ka von ruat sal um ngaihnak kha ka thei lo si. Keimah lawng hman si lo. Keimah in duhdawttu zate kha an lungawi ve. Kawhhran in in lungawipi, EC lam in vehnak, nau zohnak, nubu lam in, mino lam in, ENM lam in tiin maw, ṭhen le rualṭha sungkhat zaten ra ih a zawn ti, a dar baby te thawn a hmel a ṭhat lem lo hmanah an lawm ih a rong suah tiah kan za kan beng ih kan hawhaw ih lungawinak in kan khat a si. Cu vekin misual hremhmun tla ding ṭhatnak nei lo mi bawhhlawh kha Jesuh Khrih zumnak in Jesuh Khrih thawn kan pehzom awk tikah hin van mipi khal an lungawi ih, van mipi lawng si loin duhdawtnak thawn in thihcilhtu, in runsuaktu kan Bawipa Jesuh Khrih, Pa Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian an lung a awi tuk lawmmam a si. Ruangah duhdawtmi unau, a pakhatnak ah sim ka duhmi cu Khrih sungkua ah, van sungkua ah na hmin ngan ih a um ih mithar na si tikah hin Pathian hi na parah a lung a awi tuk. Vancungmi khal an lung a awi, nangmah khal, "Aw Bawipa, ka lung a awi," tiin a liamcia ih na nun hlun le thuanthu pawl hmuahhmuah khan lo kai awk nawn hlah seh. Kha Satan bumnak a si. Pathian in mithar a ti. Naute a rong suah tikah cun thiammi khal a nei lo, a thiam sun cu ṭah lawng a si. A thiam sun cu ṭah le nui hnawi hlam lawng kha si. Si lo sawm. Cuvekin Khrih ah mithar na si tikah hin Pathian in naute suak pek, nu le pa in lungawi tak ih kan rak hmuak vek hin Pathian hin a sungkua ah a rak lo welcome ih na parah hin a lungawi tuk lawmmam, na parah Pathian hi a diariam tuk lawmmam a si. Cutin Pathian a lo hmu a si. E, ka sungkua ah tel a si tiah a lo ngan khum ih mithar ah a lo cohlang a si. Nangmah khal cutiin ruat aw. Curuangah na nun hlun, na thuanthu hlun siatnak lawnglawng khan lo awk nawn hlah seh, kha kha Satan ih hmanrua a si. Mi tampi cu kan nun hlun le kan thuanthu hlun in in awh ruangah khan kan hman awk ding zat, kan pek awk ding zat, kan pe aw thei lo, kan hmang aw thei lo. Kha kha Satan ih thang, Satan ih bumnak a si. Pathian in a sungkua ih kan vong pian tikah hin a lung a awi tuk lawmmam. Curuangah Pathian fa na si le ve tein Pathian na parah a lungawi ti kha na theih dingah von lo sim le von lo sawm ka duh si. Cule hitawk ih mithar kan si tikah hin ziangtiin na ruat? Minung lamdan hmanah maw, milian sungkua ih kan pian ah maw, asilole milian pakhat khat ih rualpi kan si ah maw, mi neinung le milar le mithiam pakhat khat ih hmel theih kan si hmanah nuam kan ti ho khaw. Cuti vek kan sungkua lakah maw, mi ih theih mi hlawh an um ahcun thil pakhat khat von titi le ziangziang maw khal len, cupa kha na thei maw, ka u ho khaw, ka pu ho khaw, ka sungkhat ho khaw, kan khuapi ho khaw kan ti. Milian, mithiam, milar pakhat ih theihmi le cumi thawi pehpar awk hman cu kan lung a awi ṭheu a si. Asinain cu hmuahhmuah hnak hi kan lungawinak ding san bik cu Bawipa in misual bawhhlawh in zahpi lo ih a sungkua in siarter le nang le kei, Pathian in ka fa ti in ko hi thil dang hmuahhmuah hnak kan lungawinak ding bik a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Sabiak Hlei Sum hin a rak hmu fuh hi ka ti tuk lawmmam hi lai. A ṭhatnak ka ruah ah Bawipa ṭha tuk e. Kei tel lo hin a um thei nan. Pathian hin kei tel lo hin a hnaṭuan ding a ṭhulh cuang lo. Pathian hin kei tel lo hin a mihlo runsuah ding a ṭhulh cuang lo. Pathian hi kei tel lo khal hin nasa tuk in thil mak ropi a tuah thei. Asinain misual bawhhlawh in zahpi lo ih in hmang ih in ko ih ka kiang ih keimah thawi len nuam ti hi mak hi ka ti, kei tla hi ka lungawinak bik hi Pathian fa ka sinak hi si. Sabiak Hlei Sum khal hin a rak hmu fuh ka ti tuk lawmmam. Ruah duhdawtmi unau, Khrih ah mithar na si ahcun, Pathian sungkua ih na tel ahcun, na lungawinak ding san bik hi leilung tlun ih kan hmuh theimi, hi thluasuah leilung tlun ihsi kan comi a si lo. Pathian in pekmi parah lungawi ding kan si e. Asinain cumi pawl hmuahhmuah hi in pe lo khal sehla, Bawipa ih mi theih kan si le van sungkua a siartel kan si. Pathian in in zahpi lo ih ka fa hniang ti in ko hi kan lungawinak ding bik a si. Curuangah hla tla kan sak ṭheu kha, mi nauta kan si lo, thisen leimi kan si. Hi lei ah um hman ning, hi leimi kan si lo kan ti kha. Vancung fahniang Pathian ih fa kan si, mi nauta kan si lo. Pathian fa kan si theihfengnak hi cu kan lungawinak ding bik a si. Lungawi aw. Inn le lo, sui le ngun, sum le pai na lar kher lo si khal len, Bawipa, lei le van ih mi ropi bik in duhdawttu kan Pa in a lo thei ih a sungkua ah a lo ret zo si. Hi ka sim ringring ṭheu ih LCF kan biakinn ah ta voi hnih lai ka sim zo ih ka nun in cawm zettu hla pakhat cu, ka thinlung ah a nung timi khi si. Mizoram khawvel tla khi Pathian a um lo titu minung tamtak an um si. Culawng hman si loin Satan bia hman an um si. Pathian duh taktak tampi an um rualrual in cumi karlak ah Pu Lalnunpuia Hrahsel, cumi in ka thinlung ah a nung timi hla a run phuah i, mi in ziang ti khalin Pathian hi a um lo tiin David soisel in hnong khal sehla a nung ti hi fiang tein ka thinlung ah a nung ti hi ka thei a si a ti. Cumi ah a hla cang kha cang hnihnak maw si, cang thumnak deuh ka van fiang lo. A run simmi hi a va kai fuh ve aw ka ti. Ka inchuang ṭhin Pathian fa ka nih hi a ti. Ka porhawknak cu Pathian fa ka sinak hi si. Pathian fa ka si hi ka porh aw ṭheu, ka suang aw ṭheu a ti. Mi tampi cu kan hnaṭuan ṭha tla kan porh aw, kan zaithiamnak tla kan porh aw, asilole kan thusim thiamnak tla kan porh aw, asilole kan hlasak thiamnak tla kan porh aw, leilung tlun ih kan inn le lo tla, kan hnaṭuan ṭha tla kan porh ṭheu. Cumi pawl kha Pathian ih pekmi thotho cu si, lungawi ding kan si ko. Asinain thil dang ziang thaw khal ih porh awk ih sual dah lo cu Pathian fa kan sinak le Bawipa ih mi theih kan sinak ih kan porh awknak le kan lungawinak sual dah lo. Hnaṭuan ṭha ruangih na porh aw si le hnaṭuan ṭha nei lo pawl kha a va ṭhih ding. Cuih si in na thiamnak ruangih na porh aw a si le a thiam lo pawl kha a va tibuai ding. Asinain Bawipa na porh, Bawipa na suang ih, aw, Bawipa in in zahpi lo, aw, Bawipa in in thei, aw, milian bik fahniang ka si ti hi, mi thar ka si Khrih ah ti hi fiang tein na thei aw ih, na lungawinak khal Bawipa ih fa na sinak ah na ret a si ah hin cun, a sual dah lo, a palh dah lo, porh sual a um dah lo si. Curuangah duhdawtmi unau, Jesuh Khrih thawn zokhal an pehzom awk ahcun mi thar ah a lo ti ih ruangah nang khal Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti na nunnak taktak ih na zum ih na lak luh ih si khan Pathian cun mi thar naute suak pek nu le pa in lungawi tak ih an rak lawm ih an fa an zohkhop thei lo bang khan Bawipa hi na parah a lungawi ih a lo zohkhop thei lo si. Ruat hman, fapa tlan hlo kha a pa inn ihsin a tlan hlo, a duhduh in va um, asinain a pa cun a hngilh dah lo. Thinsau tein ka fa hi ziangtikah ha a rak kir ding ti a hngak a si. Cutiin a fapa cu a rak kir ih a hnipuan pawl hmuahhmuah cu a ṭet thuh thlang ih mawinak duhnunnak hrimhrim a nei lo. Sihmanhsehla kekkuai in a pa ih hnenah a ra ih a pa ih hnenah cun, "Ka pa, na hmaiah le Pathian hmaika ah hin ka sual a si, na fapa si tlak khal ka si nawn lo, ka ti ding," a ti. A thinlung in sungphiat chiat a nei ih a pa ih inn lam a pan. A pa in a rak hmuh tikah hin cun a rak pom ih, "Aw, ka fapa, ka fapa, na thi zo nain na nung sal a si. Ka fapa hi a thi zo nain a nung sal. Kha, kha, kha. Hnipuan ṭha ṭha kha rak lak uh. E, khai puai kan tuah ding," a ti. A lung hi a awi tuk ih puai ropi tak a tuahsak a si. Nang khal, e, kei hi zianghman ka si lo nain Pathian a fa in pom a si. Pathian in in duhdawt a si. Leilung tlun sualnak, khawvel sualnak lakah ka rak tang ih a duhduh in Satan in rak mawng ih tuah cun Bawipa ih sungkua ah ka si zo. Pathian ih ka parah a lungawi, Bawipa in in hman a duh, Bawipa in a hrangah in ser a duh, Pathian in a hrangah in ti thianghlim a duh. Tuan Pathian in in pom zo a si ti hi na nunnak ah ṭha tein na fiang ih na cohlang a si le cumi in na Khristian nun a tidanglam tektek. Curuangah duhdawtmi unau, Pathian ah mi thar na si zo maw? Pathian sungkua ah na tel zo maw? Ti hi nangmah le nangmah na sut awk ding le na kiangkap na u le nau pawl teh Pathian ah mi thar an si zo maw? Pathian sungkua an si zo maw? Ti hi na zoh dingah le cumi ah ziang si ṭuanvo kan neih timi mah le mah kan zoh awk dingah ka lo sawm duh si. Pakhat te ka von bet hrih ding ih himi mi thar tinak ah hin mi thar na cu kan fehnak le kan thlennak hmun ah kan zei lo zet ṭheu. Ih Malaysia lockdown boruak ah a leng kan suak thei lo, rawl dawr ah rawl kha kan ei thei lo. Cucu Sama Cherin Cherte, FPMFRO ih atu ih kan chairman a ṭuantu, kan president a ṭuantu khi. Saya in duhdawt zet ih kei Pastor Thawngte le Evangelist Haggai boruak malte a rung ṭhat deuh, June thla hrawng sin ka thei, ka ti sual men thei, Sama Cherin ih a birthday ih thaizan vek a si. E, ziang kha lo le boruak a rung ong deuh si tiin duhdawt le duhsak zetin Lot ṭhen ah khin rawl ei in sawm ih, Japan dawr ah in luhpi ih, minung khal an rak tam zet, kan fang lut ih ka ei dah lonak a si, ril a rawng in ei ding a hngakhlap um nasa. Kan ei hlan ah khan pe phunkhat, bean phunkhat, pe phunkhat kha in ron ret ih, kan ril a rawng deuh si ding. Keimah khal ka ei, ka keh le vor ih rualpi khal an ei in ka thei. Cucu kan hmai ah khan ron ret ih, cucu cuih pe cu pe hawng ei phunkhat khi si kan von la ih, cucu Kan keu. Hrial a hak lutuk cu maw? A va hak ve kan ti. Pahnih hrawng sin kei ka ei man. Cun midang hmin cu ka run sal lo ding. Ka rawngbawlpi khal in ei ve ti tiang kha si aw sehla. A va hak lawmmam ve ti thinlung tein ka ti rero. I Sama Cherin Cherte in a ei kha ka von zoh ve. Anih kha von la ve i a ei. Anih kha cun a von keu ti kha a khan kha ni cia si kan ei vek khi si, a hawng thawn kan ei dah lo cu maw? A von keu i ni cia si a sung i ta a ngai lawng kan ei, a kawm kan ret vek khan. Anih cun cui pe kawm kha a von keu a sung i ta lawng a ngai ei a riat. Cule ve te cun kan mualpho si lo sawm ka ti ka thinlung ah ka hni car car. Cui si khan kha ka hni suak i anih Sama Cherte khal cu mifim ti ahcun kan ningzak ding a phang in rak sim lo kha rak si. I kha kha a sung i ta lawng ei ding kha a si i cucu kha ti von kawh i a mu te lawng ei riat ding kha si. Ei dah lo na na tla cu ai hihi hiti ṭam ding maw, a mu lawng ei ding so ti kha von sut sehla cun kha thil ṭha ding hlei hlei kha si, von sut lovin zoh ta lovin kha kan von ei tikah khan ziang si, kan mualpho i kan ti fuh lo a si. I thlarau lam lesson tum tak Pathian in in zirh. I tuisun ni tiang kan hngilh thei lo. I ka von rel duhmi cu Khrih ah mithar kan si tikah kha naute suak pek vek hi kan si, kan pianthar khi. Ruangah naute cun ṭah lawng a thiam i cumi thluh a ziang si, a nungmi naute cun hnawi a hal tengteng. Naute hnawi in duh lo, nui hnawi a si ah maw, formula a si ah maw, pakhat khat rawl ei duh lo si ah hin cun cui nau kha a hrisel lo, a dam lo maw, pakhat khat piah ta nan si. Naute cu rawl a hal dingah a nui hnawi ei le in i ṭhang lian ding i Pathian i ruat a si. Kannih khal van sungkua ah mithar kan si tikah thlarau lam thu thawi pehpar aw in naute suak pek vek kan si ruangah tangdor tein Pathian thu kan zir i kan ngaithlak i thlarau rawl kan ei rero ding kha kan ṭhansohnak dingah a thupi ngaingai a si. Hruaitu pitling taktak, hlawhtling taktak hi zoh aw. Hruaitu pitling hlawhtling an si hlanah an hlan i hruaitu pawl i hnuai ah tangdor te i an leadership hnuai i ke rak kartu an si ringring. Bible tlawngkai lawk mei, doctor buai ngah lawk mei, zawi hnuai hman i kun dah lo, pastor ṭuan ti vek maw, hruaitu pakhat khat ṭuan ti, midang thawn hnan ṭuan rei thei lo. Ziangahtile khon kha hitawk ah tangdor nun an zir ngah lo. Zohman ti phun ka nei lo maw, keimah khal ka si thei, nan doctor ka si hrih lo ruangah. Ka rel duhmi cek ti cu ziang ha ti si len, Pathian rawngbawlnak a hlawhtling dingah, hnaṭuannak i hlawhtling ding khalah vuk ti kha rak si lo. A niamnak hmun ihsin tangdor tein zirin, midang in ziangtin ha an ti, hi thu hi ziangtin ha a si, mi te in ziangtin ha aw hi hi an rak ti, ti i kan hnak i a thiam deuh, kan hnak i a hmaisa pawl ron sut zir i kan von ti tikah hin, cumi cun ṭhansohnak le pitlinnak ah in hruai a si. Amah lawngte cu thanau ding cu a si hrimhrim lo. Zohman thiam cia kan um lo, ṭah lawng cia kan thiam. Thlarau lam dan khalah evangelist ropi taktak pawl tla khi maw, i Pathian hna an ṭuan pekah khiti an si lamlam lo, minute 5 sermon ding khi maw, an hrangah a har zet a si. Curuangah cutiin zohman thiam cia an um lo. Pathian ah an pumpe aw, tangdor te mithar ka si, Bawipa ka parah lungawi zo tiin Bawipa i lungawinak dawi in Pathian i duh zawng in Pathian sungkua lam thu ah pumpe aw deuhdeuh in caan a hman kan hman tikah Pathian in a thu in rak zir i a mi pawl hmangin in sem auh ton i a thutak in in cawm i ṭhansohnak, pitlinnak ah, Khrih bangnak ah kan ṭhang vivo si. Curuangah a nikhatnak ah lo hlawm ka duhmi cu Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin mi zokhal in kan pom le vete hin Pathian in mithar tiah Khrih sungkua ah in rak welcome i kan parah hin Pathian a lungawi i kan sualnak, kan nun hlun hmuahhmuah cu cross ah in khenbehsak i in phum hlohsak thluh i nun thar, amai nun, Khrih nun, lungawinak, hnangamnak, fimnak, daihnak nun kha kan nun ah in pe i cui nun thaw in amai dungthlun i amai duh zawng in nung ding i kawh thluh kan si. Curuangah na parah Pathian a lungawi, na Jesuh Khrih i ruangah, curuangah lungawinak thawn Pathian duh deuhdeuh in mithar ka si Khrih ah ti thei in tangdor tein thlarau lam i pitlin ṭhansohnak dingah Pathian na naih deuhdeuh ding kha ka lo sawm duh a si. Curuangah phuhrung aw keke le Pathian hi ka parah a thin a heng pang pei maw, A liamcia cumi khami ka sualnak ruangah ti hlah, ka Satan bumnak a si. Pathian a lungawi a si na parah. Curuangah ka fa ti na lo ko a si. Ka fa hniang ti na lo ko ruangah cui Bawipa ih aw, Bawipa ih duhnak cu thupi zetin na nitin nunnak ah ret awla cutiin Bawipan a lo hmang ding ih, Bawipan a lo hruai ding ih, Khrih bangnak ah nun man nei ah a lo ser vivo ding a si ti kha hmaisa bik le a nikhatnak ah kan hlawm awk theimi sehla Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Oi.